París 87. Oh París, quiero extender mis alas y volar junto a ti, cambiarte por un montón de besos enmohecidos y caminar de tu mano por el Sena. Muéstrame tu cuerpo virginal. Fiebre de una noche, caminar al lado del Sena bajo las farolas. Al tiempo, Jethro Tull me va emborrachando el cerebro. Voy construyendo imágenes. No es Dios quien está conmigo y me conmueve las entrañas. Son los locos enamorados haciendo el amor por las esquinas. Es el viejo mendigo de barba blanca sobre el contenedor de basura, queriendo redimirnos de nuestros pecados burgueses. Es una revolución en llamas. Al fin y al cabo es la ley natural de supervivencia, de querer dejar sentir el hambre que tenemos de afecto. París construido lágrima a lágrima, sufrimiento sobre sufrimiento. Beso esas nobles calaveras para celebrar su triunfo. Quizá esté loco, de una locura impregnada que dilata mis pupilas. Sumergirme en un París geométricamente perspectivo, confundir lo real con lo irreal. Desde Montmartre, un París nocturno arde, con el arde en mis labios y mi admiración. Sé que en cada visitante hay algo de moribundo, de esperanza y de sorpresa, por el majestuoso equilibrio que toman las cosas en las noches de París. Frente a mí la Torre Eiffel se erige seductora, como si su orgullo radicara en su estaticidad, diabólica, como si su construcción no hubiera sido humana, como concebida por los dioses para ser adorada. Mirad el gran pene de los dioses. Nosotros, seres mortales, nos convertimos en espermatozoides viajando en su